الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا، تحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين حق محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. صدق الله وصدق رسوله، أما بعد. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan kita bersyukur, Allah Subhanahu wa Ta'ala makin menambah nikmatnya kepada kita semua. Selanjutnya, salawat beserta salam mari kita haturkan ke Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sama-sama kita mengucapkan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan berkat salawat itu tiang pelungguh mendapat syafaat Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari dunia, alam kubur, sampai kita masuk ke dalam surga. Amin ya rabbal alamin. قال المؤلف رحمه الله تعالى وأدام الله نفعه بعلومه وبعلوم سائر سادتنا الصالحين في الدارين. آمين. فصل في زيارة المصطفى صلى الله عليه وسلم. Pasal bab tentang menziarahi Al-Mustafa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. تسن زيارة النبي صلى الله عليه وسلم بالإجماع. Sunnah kita berziarah ke makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menurut kesepakatan para ulama. Sepakat para ulama, sepakat seluruh umat Islam bahwa sunnah dan sangat dianjurkan tiang pelungguh untuk berziarah ke makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih sering, lebih baik. Sere kuat ziarah ojok Nabi, sere solah, sere lueq pahale. وبعض العلماء أوجبها. Sebagian ulama malah mewajibkan kita menziarahi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau kita sudah mampu. Ya, kewajiban ini tentu lebih khusus lagi ojok dengan saq wah araq leq Mekah. Ojok dengan saq wah araq leq Madinah. Namun bait pendapat ulama saq kene wajib ziarah ojok makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari lamun araq dengan ojok Mekah, araq dengan ojok Madinah, bun ndeq ziarah ojok makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka berdose dengan. Laguq insyaallah tiang ndeq uwah ndait dengan lalo haji, lalo umroh, ndeq nuwah ziarah. Rata-rata mereka sudah ziarah ke makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena menurut sebagian ulama, ziarah ke makam beliau hukumnya wajib kalau kita memang sudah mampu untuk datang ke situ. Soal manik Nabi, "Man zarani bil Madinah." Sai-sai ziarah ojok aku leq Madinah. Muhtasiban, hanya mengharap ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikhlas karena Allah, kuntu lahu syahidan. Oh, aku lemaq leq jelo kiamat, leq jari saksi dengan tan wah dateng ziarah ojok aku. Wa syafi'an, ance yaq kebeng syafaat dengan seziarah ojok makam kaku, manik. Yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Jari sai-sai dateng ziarah ojok aku leq Madinah, ojok kubur kaku, manik Nabi, ikhlas karena Allah, maka aku yang akan menjadi saksi untuknya nanti pada hari kiamat, dan aku akan memberikan syafaat pertolongan untuk dia nanti pada hari kiamat juga. Wa man zara qabri, au man zarani, sai-sai ziarah ojok kubur kaku, manik Nabi, kuntu lahu syafi'an wa syahidan, dalam hadis lain. Aku yaq jari saksi beke memberikan syafaat. Wa man zarani ba'da wafati, sai-sai dateng ziarah ojok aku setelah meninggal dunia, faka'annama zarani fi hayati, pade kenen ziarah ojok aku nyage semasih idup, manik Nabi. Jari, amun ziarah ojok makam Nabi timaq nuh ninggal dunia, pade kenen ziarah nyangken semasih idup laeq Nabi. Pade. Pak? Pade. Ikan lamun sahabat laeq bedait, luar biasa nikmat karena bisa memandang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara langsung. Nah, guq kan sahabat niki wah mule to taun lahir leq Madinah. Wah mule to Mekah taun lahir. Laguq tiang pelungguh endah bedoen keistimewaan. Mbe keistimewaan pelungguh? Jaoq leman dateng. Buq tiniq bedait bekeq kubur Nabi, buq tiniq bedait bekeq Nabi lueq nyembih tekepek. Lapuq side jual pokok saq lalo ziarah juk makam Nabi. Pengorbanan kita banyak untuk sampai ke depan makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang tidak ada di para sahabat itu. Mun sahabat jaq ndeq nyerang ongkos, bedait bekeq Nabi. Ilang jelo. Itu hebat. Tapi tiang pelungguh juga yang jauh punya kehebatan tersendiri, yaitu kita banyak berkorban biaya, tenaga, meninggalkan keluarga demi berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita menjumpai kuburnya sama dengan kita menjumpai Nabi secara langsung. Insya Allah, tiang pelungguh yaq takuq siq Nabi lemaq. One wah dateng ziarah jok aku laeq leq dunie. One wah besalam jok aku laeq leq dunie. Takuq siq Nabi. Sekeq-sekeq umat Nabi lemaq kan aku. Oke. Aku. Ye manik Nabi sene. Ma min ahadin min ummati illa ana arifu yaumal qiyamah. Selapuq umat sekeq-sekeq lemaq tandaq ke leq jelo kiamat. Apalagi ndeq wah ziarah. Saq ndeq tuah doang, mungkin araq dengan ndeq bedoe nasib ziarah juk makam Nabi secara langsung, mudah-mudahan mauq benasib doang. Andeq pun araq dengan ndeq mauq benasib mauq juk Mekah, juk Madinah, ziarah langsung juk makam Nabi. Takuq ni siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih? Ha, selawat endah care. Ha, dan lain sebagainya. Wa man zara qabri wajabat lahu syafaati. Sai-sai ziarah jok kubur kaku, wajib kebeng syafaat dengan seno, manik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yanwi ma'aha ziyaratu masjidihi. Dan sunnah juga ketika kita datang ke Madinah menziarahi makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jangan lupa juga berniat datang menziarahi masjidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Masjid Nabawi. Karena manik Nabi, "Salatun fi masjidi hadza." Sembahyang leq masjid kene, Masjid Nabawi kene. "Khairun min alfi salatin fi ma siwahu." Lebih baik daripada 1000 salat dibanding di luarnya selain masjidku ini. Jadi, lamun sekali sembahyang leq Masjid Nabawi, Semaket sembahyang 1000 kali leq Masjid Mengkuru. Dan sembahyang sekali leq Masjid Nabawi, semaket sembahyang 1000 kali leq musala Kenaot, Masjid Kenaot. Leq musala Reje Nyungkat, leq masjid Peresan. Dan lain sebagainya. Selapuq. Illal Masjidil Haram, kecuali Masjidil Haram, ya, luwiqan 100.000. Amun Masjidil Aqsa, kalau nggak salah, 500 kedian. Laguq hati-hati. Luwiqan jaq pahalen tetu, mun tegaweq dose, luwiqan dose nen. Nah, itu hati-hati. Hati-hati. Ibu peringat laloq dalam Al-Quran dengan saq gaweq haji. Fala rafasa. Ndeq muni selengi-lengi. Rafas itu artinya nyumpaq nento. Sebut binatang-binatang, ndaq. Atau rayu-rayu dare ndeqn bau. Ndaq ite mengerayu-rayu tu. Ite ane berayuan, ye aran rafas. Atau jauq nipin balik, nyangken haji, ndeq kanggo saling rayu. Nyangke mun wah berniat haji ndeq kanggo rayu sebiniqan. La ilaha illallah, mene-mene, mene-mene, melet idap nani, ndeq kanggo. Amun nyangke haji, nyender-nyender ndeq kanggo. Amun dengan jauq nipin balik nani. Ya. Amun tangenan bait jaq kanggo. Angenan serikaya ente Lombok. Nah, ne serikaya kau buah, ne nembe si baing kete. Kanggo tangenan, mun angen aja kanggo tangenan, angenan. Angenan bait kanggo, mun tangenan bait kan doan. Ya Allah, mudah-mudahan baing ke jari dengan pati soleh. Hasil si tangenan tu Lombok. Ya Allah, mudah-mudahan saq sire lueq bangket lemaq oleh-oleh. Mudah-mudahan sama beli rauq malik sire lueq. Kanggo, berdoa, ndeq masalah. Nah, mudah-mudahan saq sire murah rezeki. Kanggo. Nah, ndeq masalah doa-doa urusan dunia. Laguq ndaq doa bangket jamaq surge jaq lupaq nunas. Bangket doang sin tunas. Bangket doang surge jaq ndeqn wah baik. Nah, itu jaq kurang bagus kan. Dunia tedoa, akhirat doa endah. Doa bangket solah, doa adeq lueq rauq solah, doa lueq kepeng solah. Laguq lamun doa kepeng saq lueq, ndaq lupaq doa saq adeqn halal, berbarokah. Ndaq lueq doang, laguq ndeqn keruan leman dateng. Ya Allah, mudah-mudahan murah rezeki, lueq rezeki saq halal, berbarokah. Halal artinya solah leman temauq, solah leman tekadu. Barokah artinya dengan uang harta itu kita makin lebih baik, makin dekat dengan Allah. Ie kenen barokah. Gara-gara harte niki isiq sire solah, isiq rajin ibadah, isiq sire rajin ngaji. Ie kenen halal, halal barokah niki. Ie kenen barokah niki. Amun makanan ya kan halalan thayyibah, mubarakah. Itu nah memang. Pertama, halal. Halal leman dateng, halal leman tekadu. Mun thayyiban saq solah. Saq solah. Artinan saq solah niki, andin bangket niki paling bagus. Rezeki temauq, bisa dirurung. Andin bagus sajin kan. Andin makanan yang pelungguh niki kan ndaq keluar saq berbahaya. Amun thayyibah niki. Yang subhat, yang membahayakan tubuh, thayyibah. Mun mubarakan, barakah artinya gara-gara harta atau makanan niki isiq sire pacu ibadah, isiq sire solah jari manusia saq lebih taat. Ie kenen barokah. Ie pun araq doa tajah niki. Allahumma barik lana. Ya Allah, berkatilah kami. Fi auladina, pada bije jarin kaji. Wa dzurriyyatina, berkahilah juga keturunan-keturunan kaji. Tullabina, dan berkahilah juga murid-murid kaji. Wa talibatina, dan berkahilah juga murid-murid perempuan kaji. Warzuqhum. Apa, Allahumma barik lana fi auladina wa dzurriyyatina. Wahfazhum, dan jagalah mereka. Jaga, ya Allah. Jaga dia dari maksiat. Jaga dia dari perbuatan dosa. Warzuqna birrahum, dan jadikan mereka menjadi orang yang berbakti kepada Allah, berbakti kepada Rasulullah, dan berbakti kepada kedua orang tuanya. Nah, itu berbakti dan bermanfaat juga kepada sesama manusia. Karena manik Nabi, khairun nas anfa'ukum linnas. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang banyak memberikan manfaat kepada manusia yang lain. Araq itu betukaq tu bagian timur. Ninggal dunia niki girang beroat. Girang beroat dengan doe, dengan beroat. Iya, unik takziahan. Itu hebat pada niki leman nemoq pahala endah adalah leman saq oat dengan. Gara-gara ni oat dengan ni sehat dengan kan. Gara-gara sehat saq toat sini, ya isin tau sembahyang. Isin tau puasa. Isin tau ibadah. Berarti dengan saq oat no endah tetep mauq pahala leman dengan saq isin oat. Untuk menteri pelungguh sehat dengan si menteri teno taun sembahyang, mauq bagian pahala leman sembahyang. Mun toat bu sehat, gara-gara no sin tau puasa, mauq bagian pahala leman puasa sen. Laguq menteri harus solah. Bacaan-bacaan bagus. Ndaq menteri saq memuja-muja setan yang den bau. Nah, laguq bagus doang tiang pelungguhnya menteri kan. Oh, berkat selawat. Oh, nilai akhirnya. Nah, itu. Ya, berkah wanu. Araq doang. Menteri-menteri Quran doang kan tiang pelungguh niki. Insyaallah selamat pada hari niki tiang, nggih. Nah, selanjutnya dalam kitab niki disebutkan Sunanu Ziyaratil Madinatil Munawwarah. Sunnah-sunnah waktu kita masuk kota Madinah Al-Munawwarah. Ambil sunnah-sunnah yang kita tame Mekah maupun tame Madinah. Khususnya Madinah nih. Pertama, al-ightisalu lidukhuliha ke Mekah. Nah, sunnah mandi lamun ndeq tame Madinah. Aku ndaraq waktu ni mandi jamaah. Tame Madinah biasa. Laguq araq biasa waktu mentelah eleq Jeddah, waktu mentelah eleq perjalanan. Laguq ndaq sampai tebilin no bae lamun besi rombongan. Deh, lamun paye mandi. Pulangan. Laguq tetung tu biasa, tetung. Ya, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, 50 nih. 49 nih. Bilang 50. Peten. Ndeq tebilin. Ya. Peten. Ndaq no dimat tepeten, ndaq leleh lalo rase lain tebilin. Araq tiang kan girang bimbing haji laeq. Ndeq bani berangkat amun ndeq lengkap. Sekeq doang ndeq tu, ndeq te berangkat-rangkat. Beda sampai dait. Tahu adeq dengan tu perjalanan jaq. Amun Mekah jaq bukan baru nih tepite-pite si polisi menek tatung jok hotel. Namun telang pelungguh, paling itu doang polisi. Ndaq takut leq polisi. Lalu. Misal dia tahu besar. Namun hotel dia tahu dengan hotel. Hotel. Tenaq bahasa Sasak bukan kena hotel, jaq paham kena 10. Dia jauh ke hotel terus. Wah, keruan nomor dari tekin ni. Ya, bu ndeq kanggo lupaq tekin, ndeq kanggo lupaq kalung. Kanggo lupaq. Soal bedoen tande tu, mbe to hotel tu, araq tu. Lengkap. Nomor paspor araq tu. Nomor muasasah araq tu. Ndaq bae lupaq ya saran gelang, kalung niki. Deh, mung kepeng ya hati-hati kepeng. Kalau kepeng niki kadang-kadang inin telang. Telang endah kepeng tu mah. Araq copet endah. Mbe tandahan Bapak Mekah suci araq copet. Mekah ya suci, manusia ya belum tentu suci lapuq. Ayo kan lain doang Abu Jahal tu tahu, dikan lima guru ni tu araq Abu Jahal. Abu Lahab. Nah, Mekah araq aran Abu Lahab, Abu Jahal. Setelah-telah dengan leq Mengguru, leq Lombok, leq Indonesia, ndeq tuah penyerakan Nabi. Mun dengan Mekah jam penyerakan Nabi lain. Jadi beda. Mekah ya Mekah, manusia ya manusia. Manusia jam mbe taoq araq pacu ndeq. Laguq lueqan memang dengan pacu tu, ya kan. Insya Allah pacu doang. Dose, no. Iya, no, belian dose, no. Suci laguq lamun maling, ya, dose. Girang bareh no, bareh no. No, jauq. Iya, sampai jutaan dengan telang kepeng tu. Pas tonjok kepeng sampai puluhan juta. 5-6 juta araq dengan telang kepeng. Hati-hati. Hati-hati. Angkaq amun tao jaq ATM de jauq. Mun ndeq tao begesek ya susah kan. Itu. Ya, hati-hati. Jauq harta benda, hati-hati. Jadi sunnah kita mandi sebelum masuk kota Madinah. Lamun te sempat. Lamun ndeq sempat ya, baun ya. Yang kedua, as-salatu fil Masjid Nabawi 40 fardan mutawaliyan. Nah, sunnah leq Masjid Nabawi seno adeq mauq sembahyang arba'in. Mbe aran sembahyang arba'in leq Madinah, yaitu sembahyang 40 waktu berjamaah berturut-turut. Mbe kelebihan sembahyang arba'in? Dalam hadis Nabi dijelaskan, "Man shalla fi masjidi haza." Sai-sai sembahyang leq Masjid Nabawi, arba'ina sholatan, 40 sembahyang, la tafutuhu sholatan. Ndeqne bolong-bolong, ndeq tertinggal. Kutiba lahu bara'atun minan nar. Dia akan diberikan terbebas dari neraka. Bebas dari neraka, itu yang pertama. Yang kedua, wa najatu minal azab. Akan terhindar dari siksa dalam kubur maupun di akhirat emang. Wa bara'un minan nifaq. Wa buri'a minan nifaq, dan terbebas dari kemunafikan. Ndeq jari dengan munafik. Terbebas dari api neraka, terbebas dari azab, dan terbebas dari kemunafikan. Ya, te berusaha. Ya pun, tebeng jamaah haji niki leq Madinah sekitar 8 atau 9 hari. Mun 40 niki 5 kali pire pun 40 kan? 8 kali 5 deh. 8 kali 5, 40. Biasen 89 jelo to Madinah. Jadi ndaq kelolosan laun. Lamun travel ya jarang 8 jelo, biasa seminggu. Araq saq 2 jelo, 3 jelo, lamun umrah. Lamun haji jaq biasen 8, 9 hari. Lamun jamaah haji. Rapet-rapet hotel ne. Nah, itu. Ndaq kelolosan. Ndaq terlewatkan. Berusaha menjaga. Aran coba tentu beleq ne dah coba tentu. Mai penedem separo leq kamar. Penedem doang. Leq coba, ndeq aran begawean solah gaweq leq coba. Macem leman coba, kadang batur leman penyoba, kadang leman pade kamar leman penyoba. Araq batur rase teteh kangkung, araq batur teteh, macem-macem model batur. Sabar. Sabar. Sabar lalo memang sirit coba tuan. Jadi, ndeq perengan batur solah-solah. Mun ndeq mele perengan sekali, wah, lamun salah. Ndeq salah jan. Yang ketiga, al-iktsaru minal ibadah fi raudatis syarifah. Memperbanyak ibadah pada raudah. Ma baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil jannah. Antara rumahku dan mimbarku adalah kebun surga. Amat bau tame te, insya Allah ite ndeq tame surga. Yang sesungguhnya nanti di akhirat. Laguq mangkin dengan lamun haji umrah, wallahu alam, yang umrah kemarin itu Sekali umroh, sekali tebeng tame raudah. No pun bedoen waktu. Misal, KBIH ne, travel ne, waktu tame raudah, jelo Kemis tanggal sekian, jam 7. Ndaq bae keliwatan, enggaq entah waktu ente no. Langsung lalo jam 7, tetung te. KBIH ne pire keloen? 50, tetung sekian, due, telu, empat. Sampai 50 ning kanggo lebih. Tame. Moh keliwatan tebelin siq rombongan, kah tao tame malik. Ie aturan baru mangkin. Den maraq zaman laeq tiang ye dengan pirat-pirat mele tame. Amun zaman tiang, mangkin je sekali tebeng tame. Sekali. Sekali doang lah. Mun keliwat sekali ne, ndeq tao tulak malik. Ie entan leq umroh, apalagi haji. Wallahu alam haji, laguq kemungkinan ie entan. Haji, paden, nggih. Oh, sekali. Hati-hati. Nah, ndaq tebae keliwatan waktu sejek raudah nu. Ndeqn kanggo liwat jam, ndeq ndah. Waktu misal jam 7 sampai jam 8, sampai jam 9, oh, tutup. Ndeq tao kene, ndeq tame. Aye perlu perhatian rombongan. Ndak sampai ketinggalan lah, nggih. Nah, itu. Yang keempat, ziyaratu Masjidil Quba wa salatu fihi. Dan berziarah ke Masjid Quba dan sembahyang di Masjid Quba. Nah, sai-sai sembahyang di Masjid Quba ni disebut, "Man tatahhara min baitihi," sai-sai datang jok, barang siapa yang wuduk dari rumahnya, summa ata Masjid Quba, kemudian datang ke Masjid Quba, fa shalla fihi salatan, lalu dia salat satu salat, kana lahu ka ajri umratin, maka dia dapat pahala seperti pahala umrah. Tejauq jok Masjid Quba endah leman. Maraq ane ojok Sakra lah atau Masjid Quba leman Masjid Nabawi. Nah, Masjid Quba. Yang kelima, ziyaratu maqbarah Baqil Gharqad. Nah, setelah ziarah jok Masjid Nabawi, jok makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndaq lupaq ziarah jok makam Baqi. Makam Baqi niki leq deket Masjid Nabawi taoq. Maraq ni jok Jurong Bangaq lah. Makam Baqi. Leman makam Nabi jok makam Baqi, maraq ni jok Jurang. Kurang lebih rapet. Ie leq ziarah ndeq. Ndeq jaba utame mane-mane leman due, besalam. Mbe aran Masjid Nabawi? Nah, apa aran? Napi aran Baqi'il Gharqad? Baqi'il Gharqad itu artinya semak-semak belukar, artinya itu kurang lebih itu artinya benes tuh laeq dengan dui-dui, berduri. Niki disebutkan dalam sebuah hadis, sebuah hadis tentang masjid, apa, tentang makam Baqi niki. Wa hiya awwalul maqabir tunsyaqqul ardu anha. Wa fiha aktsaru min asyri alafi sahabi. Di Masjid Baqi ni, di makam Baqi niki, ie taoqne araq 10.000 lebih sahabat tetukaq te. 10.000 lebih sahabat tetukaq leq makam Baqi. Itu pemakaman para sahabat Nabi. Termasuk banyak istri Nabi juga di situ. Wa yub'atsu minha 70.000 yadkhulunal jannah bighairi hisab. Leman makam Baqi niki akan dibangkitkan nanti pada hari kiamat 70.000 orang yang masuk surga tanpa diurus. Dari makam Baqi itulah nanti akan bangkit orang-orang yang masuk surga tanpa diurus sebanyak 70.000 orang. Kalau mun dengan makaman di makam Baqi luar biasa. Laguq tajah disiq Maulana Syekh Zainuddin. Wa dafnan bil Baqi'i wa khatimatan bi imani wa satara bil muji wa bisya. Artinya, kita berdoa supaya kita bisa dimakamkan di makam Baqi. Minimal kita bisa dibangkitkan juga dari makam Baqi. Berembe cerite tukaq leq Sangupati, butet. Makaman, tebangkitan leman makam Baqi. Ini meno. Nah, ini ada sebuah kisah lain. Ada sopoq dengan hebat, dengan saleh, dengan pacu. Gaweq niki tulis Quran siq imen. Nulis Quran siq imen. Ngone-ngone meninggal dunia. Mun pesen ojok anak, sendeqman ninggal. Oh, lemaq anak jari. Lemaq lamun ke ninggal, isiq parek-parek saya ninggal. Ndaq lupaq koloqang ke Quran, saq siq tulis ne leq dade kelemaq. Ie pemilu tame jok kubur. Inin mesen. Adeqn saq koloqan Quran saq isin tulis leq dade. Udah tu dimin ninggal dunie, pun tekoloqan Quran leq dade. Tamaq jok dalem kubur tumput. Selang beberapa waktu lama, bije jari niki lalo ojok Madinah. Lalo ojok Madinah, ternyate leq Madinah ton dait Al-Quran saq isin tulis siq amaqne. Isin tamaq jok dalem kubur niki. Ia temukan Al-Quran yang ditulis oleh bapaknya yang dimasukkan ke dalam kubur di Madinah ton dait. Ketuan-tuan pengurus, "Empe ton dait Al-Quran ni? Al-Quran saq tulis siq amaq lain. Tamaq ke dalem kubur, angkaq masjid di Madinah ton dait." Selung-selung Al-Quran niki ditemukan di kubur Baqi. Artinya bapaknya di kubur Baqi juga. Bersama Al-Qurannya. Mungkin dia semasa hidupnya sering meminta supaya dimakamkan di makam Baqi. Supaya termasuk orang yang dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Taala pada hari kiamat yang masuk surga bighairi hisab itu. Ya, 70.000. Bisa juga lebih dengan kehendak Allah Subhanahu wa Taala. Dalam hadis lain disebutkan, di hadis Ummi Qais ibni Mihsan, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Atarina hadzal maqbarah?" Apakah kamu lihat atau kamu tahu ini kubur, yaitu kubur Baqi? "Yab'atsullahu minha 70.000 yaumal qiyamah ala suratil qamari lailatal badri." Manik Nabi, lemaq leq jelo kiamat, araq 70.000 dengan saq tebangkitan leman makam Baqi yang cahayanya itu seperti cahaya bulan di malam bulan purnama. 70.000 orang dibangkitkan dari makam Baqi dalam bentuk bercahaya luar biasa, lebih terang daripada cahaya bulan purnama. Yadkhulunal jannah bighairi hisab. Mereka itu semua masuk surga tanpa diurus. Tanpa ada urusan sedikit pun yang 70.000 itu. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang masuk surga bighairi hisab beserta semua keluarga, anak, cucu, keturunan kita. Nggih. Nah, itu. Jadi banyak sahabat yang dimakamkan di makam Baqi. Selanjutnya sunnah di Madinah adalah ziyaratu Jabal Uhudin. Ziarah Jabal Uhud. Lemaq ente tenaq tu isiq pembimbing. Kubur syuhada, dan kubur makam syuhada di dekat Jabal Uhud, araq makam syuhada yang gugur di medan perang Uhud. Wa fi muqaddimatihim Sayyidina Hamzah ibn Abdul Muttalib, dan di kubur syuhada itu ada makamnya Sayyidina Hamzah ibn Abdul Muttalib. Yang ketujuh, ziyaratu baqiyatil masajid masurah wal amakin al asariyah. Dan sunnah kita juga ziarah ke masjid-masjid yang lain seperti Masjid Qiblatain, Masjid Al-Fatah, masjid yang lain-lain. Ya. Yang kedelapan, al-iksar minas salati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sunnah kita memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunnah banyak baca doa tentu. Lueq-lueq bedoe, demi tame Raudah ndaq lupaq bedoe. Makbul laloq doe tentu Raudah seno. Makbul sekali doa kita. Ayahanda Patong Guru waktu tiang berangkatkan umrah dulu, beliau bisa tamat Quran di situ. Di Raudah kalau nggak salah. Cukup baca Quran. Ya, di Makkah juga. Ya, laguq ndeq tetap jage namatan Quran sepukul no yang mana-mana jaq qul huwallahu ahad. Atau baca doa kuat-kuat. Doa dunia, doa akhirat. Woi, dengan berdoa, doa tu lah. Memang tu doa tu surut tulis si polisi sekarang. Go, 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 go. Suruq tuis. Tuis. Tuis, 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 tuis. Suruq lalo giliran kene. Woi, ajar kudu. Bau nayan kontek-kontek. Namun tetayan. Laguq sehebat. Namun Allah jaq lueq doe dengan lueq nunas jok nie sere demen. Mun ite manusie sere lueq dengan nginding kan peneng te. Hai, dari kene tok embe kene. Namun Allah jaq dengan sere lueq dengan bedoe ndeq care bingung ni. Oh, ne nunas surge. Ne nunas adeq sere beleq rau. Ne nunas adeq sere pacu bayi. Ne nunas adeq saq jadi camat anak ne. Ne nunas jadi bupati. Ne nunas adeq tame surge bigeri saq macam penunasan. Namun tiang pelungguh jari manusie jaq peneng lueq dari penginding. Namun Allah jaq ndeq care peneng ni dengan. Allah Maha Kuasa, berembe-berembe kelueq dengan bedoe, bau doang terekam. Bau doang terekam. Lamun manusie sere kuat nunas, sere kuat nginding, sere ndeq demen. Ini siem sai bait ben sepiring. Lemaru ini siem sai bait ben sepiring. Ini sie lemaru jalan dong karong menjauh beto oleh tu. Wasilin mana. Lite doang, lite-lite mungkin sie te doang lim dateng ngene. Meli dan dengan. Silin manusie jaq kuat lo tendek. Ne, berembe-berembe kedermawan dengan kuat lo tendek jaq nyemprak ujung-ujung. Nah, aku doang pade nginding, menang kebang ngene terus. Ha? Ya. La tas'alanna bunayya hajatan. Dalam syair ulama. La tas'alanna bunayya Adama hajatan. Ndeq kuat lo ngendeng leq anak Adam, leq manusie, jaq. Was'alillah abwabuhu la tuhjabu. Tapi mintalah kepada Allah yang pintunya tidak pernah tertutup. Allahu yaghdabu in tarakta su'alah. Allah itu marah, murka kalau kita tidak minta. Namun ndeq girang ngendeng jok Allah justru siliq. Menggah Allah jok ite. Pada sombong. Lamun kuat nunas jaq kan berarti semakin yakin Allah Maha Hebat, Maha Agung. Laguq lamun ndeq girang nunas jaq, olah-olah kita ragu terhadap kekuasaan Allah. Wa bani Adama hina yus'alu yaghdabu. Tapi anak Adam, manusia itu semakin sering diminta itu marah dia. Kalau manusia itu makin kita sering minta, marah, makin gedek dia. Tapi kalau Allah makin sering minta, makin senang. Ya beda pikir Allah. Amun Allah jaq sere kuat nunas, sere tekangen. Amun manusia jaq sere kuat nunas, sere sin siliq. Sin sere ndeq demen. Berlaku tu pada doa. Bilang jelo tadi ini, ya Allah, dulu nuri jaq ikhlas, nani jaq kembeq jage ni kan. Seminggu turut-turut ngendeng doang. Ya betemu weh, lu jelo yang kan betemu weh. Nih, papuq doang jadi papuq. Kuat lo ngendeng bain tu bilang, dia cara jauh anak, macam keti nu kepeng ni kebeng nu ni. Demah ketendeng si bain ke aku lasing nu ni. Bilang jelo dateng bain ngendeng kepeng. Iman jelo kelima, keenam. La ilaha illallah, kanak-kanak nanti doang. Ayo, ini jauh anak nanti doang ngendeng tu, papuq ni ngendeng endah salahin araq papuq langan ini. Ya. Nah, itu. Lagi ni papuq bareh nu cerewetan malik. Nah, pada gedokan dadah malik, guys. Nah, itu ya. Araq jaq ite jari manusie seni jaq. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun. Manusie seni jaq sere toaq, sere maraq kanak tetejarian siq Allah. Tulak temalik. Nyangket saq baruq lahir, ngumang te. Ngumang, ngone-ngone ngumang, ngone-ngone lampaq, ngone-ngone pelai, ngone-ngone. Nyangket saq baruq lahir, aiq susu ninaq pertame, terus bubur, terus nasi, terus ndong pentol, tolang, bisi ngoyong, nah, beleq, kikil-kikil, tolang odaq, nah, bisi karot, lamun umur 30, 40. Munah umur 50, 60, 70, 80, wah mulai, saq mulai telang komaq, langsung peleng isin. Langsung mulai jaq tolang sampi angedang dimin. 70, 80. Ya Allah, padahal manuk wah embuk angkan jaq daging lundang pinakan. Mulai jaq terang penengah dep, sere kurang. Sere kurang, sere kurang. Sere kurang penengah. Tiang doang kurang penengah, benjage. Ndeq jaq kurang lalo. Nah, mun kurang penengah, dikira kesalahan dengan, padahal ite ndeq tengah. Nih. Mana lah cerita dengan no. Dengan mamo, atau apa, rene seninen gedok. La ilaha illallah. Angkan gedok lalo jari seninen kenani. Milik ketuanan dokter. Halo, ketuan dokter. Pak Dokter, angkan gedok lalo jari seninen kenani, apa kira-kira penyebab? Kelah kemuni, bun tengah. Mana biasa gedok. Ah, coba mana julu, anu, curiga dokter ni mungkin wayah ni ya gedok kena ndeq seninen. Mune jawan dan barah memulih besalam memang dua balen. Besalam, ba berembe rue reaksi. Dia menoleh tetu leman leah, "Assalamualaikum." Daraq kan bejawab, "Assalamualaikum." Oh, gedok pik anak kan ini kebelengong kak leman dua ni dengah. Lawang malik lain. "Assalamualaikum. Ina Arit." Angkan di tengah, anak pegep salah. Gedok di tengah, wah, ni ndaraq bejawaban. Sini tama jok sangkong, "Assalamualaikum." Tu pawon senine, di tengah. Gedok, tetutu gedok senine. Lalo jok pawon le julu, julu senine. "Assalamualaikum." Angkan gedok lalo, di jawab-jawab salam kemana ne, gedok. Nah, singgan leman one, leman leah, tao leman jawab, ya, unik kena. Ini kena bersama. Leman one, ya, kena salam, tao leah nuak, saya jawab, mon. Ai, gedok berarti ni. Seneng-seneng ni ya gedok sama. Nah, itulah. Ya, kalau kita udah lingsir, semua serba kurang. Kurang, kurang, kurang. Mule laeq dengan umur 40 ke atas, ya, dengan mule laeq, wah, sambel berembe-berembe kepanas, oyang te doang. Oh, berembe mi, oyang. Nah, ni jadi min salaq pengelur pelungguhan. Beda angkaq kitab seduq penita. Angkaq peneng-peneng tadah kitab ni. Mule jadi mat keluar bembeq sambil-sambil baduk lebih isi bembeq seno. Makin jala ilallah. Mate nas tuai sekaken bembeq nu peneng. Itulah manusia, ya. Salaq ongkat pare. Maraq tiang tebale, ndaq kejut pelungguh, semut ngeras bareh tebale, peliq andang suare separu kan. Peliq suare sekediq, iye mun dengah. Separu dengah jari parat, besiaq tebale siq dengan. Peliq angkat suare tebale. Laguq lamun dengan saq paham, jaq paham. Inaq tuan dan bikin bapak ada parang dan siap. Apa, apa, perang. Boleh ya model. Parang dan besiaq. Besiaq lagi inaq tuan bikin bapak. Mende mulai ongkat. Araq jaq belian volume mun tedengah. Mentiang masih meno, temu dengeras, belian volume sekediq. Amun dengan saq paham jaq, ya. Kadang ite sih pinaq juru-juru bicara, ndeqn bani beli ongkat ni aja, ite belian ongkat sekediq. Laguq batur saq ndeq paham ya separu, ni tuan ya semperak, ni bapak nu ni. Nah, ndeq nyemperak, mau belian ongkat sekediq ada yang saq dengah. Ndeq lemaq. Nah, itulah kalau kita sudah lingsir. Kemudian kadang tiang bedoe, mudah sabut toaq. Mut bau gedok ngan setoaq berarti bila umur teh. Dengan doang masih terang penengah masa mati. Lamun kanti wah lingsir, lingsir semua serba kurang. Itulah kita sebagai manusia memang begitu. Ya. Ya, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Barang siapa yang dipanjangkan umurnya, maka dia akan kembali juga kepada seperti kita baru dilahirkan. Sere bongkok, sere bongkok, sere bongkok. Mulai dari manusia, manusia. Nah, lamun leq surga lemaq ya, engkah te meno. Engkah te bongkok-bongkok. Engkah te berembe ketegin tulang komak leq akhirat, leq malik surga je keleket te doang. Araq tulang komak surga endah. Meleq tulang komak. Ngaran jam kopi lalo tulang komak. Ya Allah, meleq tulang komak, dateng tulang komak. Ya Allah, meleq botor, dateng botor. Ya Allah, meleq cumi, dateng cumi. Ndeq nyerah Tanjung Luar, dateng. Nah, sang rokok, araq rokok tu, araq rokok endah. Cuma sedut tu neraka doang, tete nyedut. Nek, itu. Ya kan ada cerita, ada cerita aja-aja kan. Ah, rokok lemaq tu akhirat, aran. Ngimpi, ngimpi, bu ngimpi bareh malem. Tama surga, mulai long rokok, nunas rokok surga, macam rokok. Leman merek zaman Jepang sampai zaman nani biharaq tu. Araq doang, pun bait rokok. Apa sih ke sedut nani? Mungkin Tuhan lu malaikat, ini malaikat milik ngerokok, apa sih ke sedut ini? Tu neraka doang rapi tu. Oh, lalu lampaq jok neraka. Masih jauh dan neraka masih kepanasan. Iya, leman meleng-meleng langsung nengkah ngerokok. Apa sin khawatiran? Leman melek ngerokok surga dan neraka doken nyedut. Hembo nengkah ngodot terus. Nah, itulah. Nah, manusia. Deh, araq doang surga seru. Tuan guru lu ngerokok, makruh soal ngerokok ni, makruh. Ndeq mau dosa, ndeq mau pahala. Mbe tanden tuan guru rajin ngerokok. Ngerokok maq jasad misal. Amun kanti jubah lueq tan tepung. Nah, berarti ngodot kuat ngodot kan. Araq tuan guru setan ketuan. Kelueq tan tepung jubah tie. Tuan guru. Mas rokok lu ni, mas rokok. Laguq tedoang nabi tepung pegaq anje pitulasi sadalem. Dendeq kemeseng lalu. Ande senge sadalem nu ni. Nah, itu. Ya. Nah, itu jari jende, jadi angkaq rokok lain bahasa. Terus? Oh, ndait. Ndait ruan ibadah-ibadah salah. Masa ope, ndeqn tao sembahyang, ndeqn tao puase, tetep titung. Nah, ope. Laguq kan seperti bahasa Nayah ndaq buat tuan guru dengan iya doa, "Allahumma inni a'udzubika min arzalil umur." It nunas ke Allah andeq ndeq bau ope. Ndaq toaq laluq tu ope jadi perepot dengan. Semaiq-maiq umur. 100. Lueq. 100. Nah, itulah kita manusia ini lagi berjalan menuju akhirat. Biar lai lampaq lena. Muda ini bajang malik jaq kemolah. Baru tendeq pikiran akhirat. Hakikat yang belum niki lagi berjalan menuju akhir. Biar lai lampaq lena ndeq naraq. Ndeq naraq. Mun ndeq siap leman sama sehidup, apa pendaitan atau di dalam kubur. Pendait lemaq. Mangkin tapi te bekel selueq-lueq nari naraq tedait lemaq. Tedait lemaq. Soal di dalam kubur seno ndeqn serioq jabatan isiq malaikat. Ndeqn serioq dengan jadi presiden atau jadi bupati. Ndeqn pete harte sai paling lueq. Malaikat ndeqn pete sai paling lueq mobil. Malaikat ndeqn pete sai paling lueq pangkat. Sasin pete siq malaikat sai paling lueq amal ibadah. Sai paling lueq dan sembahyang, puase. Sai paling lueq dan bace selawat ojok Nabi. Ie penentu selamet ndeq manusie. Mobil ndeqn penentu selamet. Pangkat ndeqn penentu selamet. Jabatan ndeqn penentu selamet. Amal ibadah. kanggo bedoe jabatan, laguq jabatan seno isiq berusahe adeq mauq amal ibadah saq lueq. Adeq bedoe pangkat berusahe gara-gara pangkat seno isiq mauq amal ibadah pahale lueq. Adeq lueq mobil montor, berusahe adeq gara-gara mobil montor seno isiq mauq pahale lueq. Iyalah gara-gara selamat. Jadikan semua harta kita, mobil kita, sawah yang luas, uang yang luas, uang yang banyak untuk mengejar kebahagiaan akhirat. Karena yang dicari oleh malaikat itu adalah amal ibadah kita. Kita meninggal dunia, orang meninggal dunia dibagi tiga. Pertama, sepertiga untuk Allah, yaitu ruhnya. Yang kedua, sepertiga untuk ulet awak ni. Nah, sepertiga untuk kita sendiri, yaitu amal kita. Yang ni tiang takziah mangkin doang, bapak-bapak, ibu-ibu. Lamun temate dilah leq bale kemalem jam 12, jam sekeq. Nyangket leq jeding atau nyangket leq kamar, separuh tiang kadang-kadang ye nik mikir. Nyangket tindoq leq kamar tengah malem jam 2. Mate dilah. Melek nege sama mate dilah. Kadang-kadang mikir tiang, ya Allah, man mane peteng dalam kubur itu kembe. Menangan tiang. Mene doang dan mate dilah, lamun mate dilah masih mikir dalam ati kene, oh, bareh kisman ndak itu. Bareh araq PLN, nyengken ngerise jage PLN ni nangen tekan. Wah, araq petok kabel jage tu jurang bangaq, unin temikir nyangke sama mate dilah. Solah angen. Mun dalam kubur, mun peteng dendeng. Ape siq pikir? Sembahyang tekaring linangen. Iye pun pedas, ruen sembahyang. Wah, sembahyang lain. Insya Allah selamet timaq peteng nani ndeq dateng unin tekan. Ape siq pikiran puase? Uwah puase lah. Uwah ibadah, uwah ngaji lah. Nyangken saq peteng eno. Maq pelungguh nyangken saq peteng mate dilah leq bale. Peteng dendeng. Mun dateng bain tejauq dilah. Jauq penyembean, jauq senter. Kecemoh tilai-tilai bain, ndeq kengat ape-ape seni. Weh ngelamper, cemoh tengat cahaye tejauq siq bain. Cemoh tengat bain tejauq dilah, jauq senter. Solah angen, mauq serioq ape-ape. Idup dilah apalagi. Lemaq leq dalam kubur, saya jauqan senter penerang cahaya waktu gelapnya alam kubur kita, bukan cucu kita, bukan anak kita, bukan saudara kita. Yang akan membawa lampu penerang cahaya dalam kubur adalah ibadah kita. Sembahyang dateng jauq dilah. Puase dateng jauq dilah. Ruen saq tokol ngaji, ie dateng jauq dilah. Amal ibadah niki saq dateng, ie jauq dilah penerang. Bulu ancen dalam kubur terang benderang. Terus diperlihatkan surga sebagai tempat kita nanti setelah hari kiamat. Nah, itulah orang-orang selamat yang kalau ditawar pulang lagi ke dunia nggak mau. Udah senang dia di dalam kuburnya. Maka kalau kita mau bahagia, senang, aman, sentosa di dalam kubur kita, mangkin waktu saq idup di dunia leman persiapan, mempersiapkan dengan sebaik-baiknya. Iya pun dengan saq penter adalah dengan saq lueq cari persiapan untuk menghadapi yang namanya alam kubur, alam akhirat. Mudah-mudahan tiang pelungguh beserta sekeluarga tetap sehat, panjang umur, fi taatillah, meninggal dunia dalam husnul khatimah, mendapat kebahagiaan dunia akhirat, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana. Fasil lana fi dinina ma'a ahlil qudri unsa wa zaka. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqi kulla halalan daiman wa akhilla azkiya ulama. Nadha fil khairi wa nufa kulla syarr. Rabbana aslih lana kulla syu'un. وآخر ربيع رضا بك واقض عنا ربنا قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر سرعة ربنا يا ذا الجلال والمنن انصرا لواء نهضة الوطن واحفظنها دائما من الفتن واهديا رجالها على السنن وانصرنهم في العشايا والبكر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء أهل الكرام شرفاء وعلى الصحب المصابيح أمررت كأفا صباح فيها الحصى مروية ليس بماء حميم على مآسي وما على ذريتي وباطني وظاهري يا جميل الصنية كلما دهم الأمر جانا مداهما يا غياث المستغيثين ويا قاضي الحكم إذا ما حكما نفس الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عظم واستجب منا دعانا كرما يا كريما أنت رب الكرم. صلاة الله تغشى المصطفى إلى الخير دعانا كرما وعلى آله وصحب الأداما لمح البرق ومذن قد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، تفرقنا بعد هذا تفرقا مباركا معصوما. حصنت نفسي وإياكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عني وقصت بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم لا تدع بمقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار بغير حساب يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله أعلم بالصواب، والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.